Adfail eglwys 800 mlwydd oed oedd yr unig adeilad ar y safle yng nghanol Sir Benfro cyn adeiladu Parc Gwyliau Cenedlaethol Bluestone. Bluestone adeiladodd y cyfan o'r seilwaith presennol y pentref a hanner y llety sydd ar gael yno ar hyn o bryd. Bu'r dirwasgiad yn anodd ar Bluestone, a dim ond ar ôl dyblu'r llety oedd ar gael y ddatblygodd y busnes, gan brofi fod Bluestone yn ganolfan busnes a thwristiaeth llwyddiannus a phrofiadol fel y mae heddiw. I was born and brought up in Pembrokeshire. I've lived here all of my life and I know what a jewel in the crown it is. It's an amazing place and I saw an opportunity to create something very special, very upmarket, year-round tourism with a lot of undercover facilities, but it had to be done with real quality and it had to be done with a real care and understanding for our guest profile, and that's what we've done. Mae Bluestone wedi bod 95% yn llawn yn ystod y 2 blynedd diwethaf. Mae 3 rheswm dros hyn. Yn gyntaf, sylweddolodd Bluestone fod bylchau yn y farchnad yn y ffordd yr oedd cwsmeriaid yn prynu. Yn ail, roedd yn rhedeg ymgyrchoedd marchnata blwyddyn gyfan o hyd. Ac yn drydydd, maen nhw'n gosod cynnwys ardderchog ar sawl llwyfan cyfryngau cymdeithasol. Ar ben hyn, mae Bluestone wedi gweithio'n agos gyda blogwyr i gael adolygiadau gonest. Bluestone is a people-centred business and employee wellbeing is absolutely the heart of that. By having a motivated and engaged workforce who we look after, then hopefully they're going to perform at their best, and that's important for the guests. If we've got happy staff, we've got happy guests, and that's really good for business. Busnes sy'n canolbwyntio ar bobl yw Bluestone, a lles y staff sydd wrth ganol hynny. Mae Bluestone yn gwmni sydd eisiau i bob aelod o'i staff gyrraedd ei llawn botensial, fel sy'n cael ei ddangos gan ei buddsoddiad mewn hyfforddiant a lles ei gweithwyr. Mae'n annog ei staff yn gyson i drafod gyda'i gilydd ac yn rhoi pwyslais positif ar ffitrwydd drwy drefnu dosbarthiadau rheolaidd, gwersi nofio a gweithgareddau eraill ar bydd y staff. Mae Bluestone yn gwybod bod yn rhaid cychwyn drwy wrando ar staff wrth ddatblygu rhaglen dda o gysylltu â gweithwyr. Drwy ddefnyddio adborth gan staff, mae'r gwahanol dimau'n cael eu hysgogi, mae ei rhwystredigaethau'n derbyn sylw, ac mae Bluestone yn canolbwyntio ar yr hyn a fydd yn ei helpu i berfformio'r gorau y gallen nhw. Mae Bluestone yn dal i gyflogi mwy o bobl. Mae'r cwmni'n gobeithio y bydd yno 300 yn fwy o swyddi erbyn 2020. The most important thing is forward planning. You absolutely need to plan for when things go well, for when things go wrong, and you need to stick to that plan. Mae William McNamara, sylfaenydd Bluestone, yn annog busnesau eraill i gael y bobl orau maen nhw'n gallu ei fforddio i'w cwmpas, i beidio byth a bod ofn cyflogi a buddsoddi mewn pobl dda, a gyfalu amdanyn nhw'n dda, fel y byddan nhw yn ei tro yn gyfalu amdano chi. The proudest thing for me is the group of people that work here. They are the greatest asset that this business has. We have a lot of facilities, a lot of accommodation and other facilities, but it's our people that give me the absolute pride, and to see some of them standing out front and talking today and taking people round and showing them, that's what gives me the ultimate satisfaction.